Ni Hapon Diyos, iti maidaydayaw launa, iti datoy ng aldaw. Tada iti gundaw iti manen nga agsukimat, kinagadal iti nasantuan nga sasauna. Mabahin iti datoy nga programa, Biyag kin Kristo. Kitsapal ako kanakay nga gagayem, nakabsat nga makaimatang. Sapal ako ibingay tayo mo't dito, kadagiti kamam mo tayo, kadagiti gagayem tayo. Tamno iti kastakit, sang kamay satay amin nga mga monuan niya iti pagayatan ni Apo Diyos, iti panagbiag tayo. Ket iti adalin tayo, iti datoy nga oras, masarakan nito'y libro iti Apokalipsis, Kapitulo 18, versikulo 1, agingga iti 4. Amen. Kaya't amo tayo nga iti nagsurat iti datoy nga libro ni Apostol Juan. May sa dito'y kadagiti 12 nga disipulos ni Apo Isos nga pinanawan na dito rabaw iti daga, idiin muli iti langit. Kaya't iti panaglabas ti tiyempo, nagturay iti imperyo iti Roma. Ket sigun ti pakasaritaan, amin nga disipulos ni Apo Isos, ken kadagiti Kristiyano ket naidadanes na. Ket maysa kadagiti naudi nga naidadanes nga disipulos ni Apo Isos, ni Apostol Juan. Ket iti pan nakaidadanes gayam ni Apostol Juan ke naipurwak isuna, impanda isuna ijay tagipuro, isla iti Patmos. Awan ti agbyag nga tao sa diyay, gamin ti agnaid lang ijay nga lugar, puros narurungsot nga animal. Sigun ti istorya. Ket iti panangdusa gayam ti turay ti Roma, kadang iti masintinsyaan iti ipapatay, nagiti notorious criminal, ipurwak dalatan ijay puro ti isla, ket ijay nga matay. Ta ado nga narungsot nga animal sa diyay. Ket ni Apostol Juan, iso ti sigun ti istorya kin pakasaritaan, na persecute na idadanas iso na ipurwak ijay nga isla, tagipuro ti Patmos. Ngem, dito'y nga tinartarabay ni Apo Dios, haan nga binaybayan ni Apo Dios, ket dito'y nga nagsirmata, inikkan ni Apo Dios karagiti parparmata, kin kadagiti paltiing, ket isu ti insurat ni Apostol Juan, dito'y libro iti Apokalipsis. Ket amin dagitoy nga insurat ni Juan, nga padpadto kin propesiya, iti libro ti Apokalipsis, kadatayumot nga agbibiyag kadagitoy maududin nga aldaw. Babaen iti panagsipsipot tayo, panagsalsalukag tayo, babaen ti tulong ni Apo Dios, no obserbaron tayo ti mapaspasamak iti naglawlaw tayo, ininot nga mauawatan tayo, matartarusan tayo, no anya ti kayat na sa uen, dagiti inpaltiing ni Apo Dios kin Apostol Juan, ngayon surat na dito'y Apokalipsis. Takunana dito'y verse 1, iti chapter 18, iti Apokalipsis, mabasa dito'y, kalpasan daytoy abanag, nakitak ti sabali nga anghel, bumaba manipod langit, nga daan dakkel aturay, ket ti daga, nasilnagan ti dayag na. Datoy ket damag daytoy nga gapu iti langit, nga nangngeg ni Juan. Nga daytoy nga damag, masapol nga maisaknap ti intiro nga lubong, ket daytoy ti manglawag ti intiro nga daga, kuno natoy intiro nga sangkatauan. Ket awan iti sabali nga aramaten ni Apo Dios nga mangisaknap iti datoy nga damag, nga gaput langit, tapno masilnagan ti intiro nga daga, maikasaba daytoy nga damag ti intiro nga sangkatauan, no saan nga ti iglesia nga aramatin ni Apo Dios. Katanya ka ti iglesia nga aramatin ni Apo Dios, nga mangipukaw, mangikasaba iti datoy nga damag,
nga manglawag iti entero nga sangkatawan. Mamatiyak gagayem kin kakabsat, nga awan iti sabali nga mangipukaw iti datoy nga kinapunno, datoy nga damag, no saan nga ti Iglesia ti Adventista del Septimo Dia. Taapay, ribo nga relihiyon tintiro nga sangalubungan. Ngem awan ti sabali nga akinlugo, ijay three angels message, Pastor, nga mabasa ijay Apocalypse 14. Ket dito'y anghel nga nakita nato chapter 18, may sa ijay talong anghel nga daan ti dakkel nga damag nga gapu iti langit. Ket amin nga relihiyon kunak, Seventh-day Adventist Church laeng ti addaan logo nga three angels nga daan iti mensahe. Ngem tatagamin ket medyo napabaro na jay three angels nga logo tayo. Nagbalinin nga flame, nagbalin nga apoy. Talumot laeng dadjay. Ngem may sa iti meaning kin ka ipapanan na dadjay, isu di ibagbaga natoy nga damag nga agaput langit nga mangsilnag iti amin nga daga. Damag daytoy. Ket kang runaan ngem amen, awan ti sabali nga nagsurat iti propetisa nga nagsurat ti Spirit of Prophecy nga daan kadagiti adu nga liblibro nga insurat nga supsuportaran na lawlawagan na daytoy nga insurat ni Apostol Juan. Dito'y Apokalipsis. Iso nga mamatiyak nga awan sabali nga sikta tintiro nga sangalubungan nga daan propetisa nga nagsurat kadagiti padpadto Spirit of Prophecy no saan laing nga ni Mrs. White ket Seventh-day Adventist Church laing iti addaan propetisa nga mangilawlawag kadagiti nga banag. Amen. Isu nga awan sabali nga akin awit-awit iti datoy nga damag nga nakita ni Juan nga mangikasaba iti entero nga sangalubungan no saan nga iti Iglesia ti Adventista del Septimo Dia. Amen. Itata, tuloy tayo. Anya kanina ito nga damag nga ikasaba ti Iglesia tapno ti kasta ket manglawag ti entero nga lubong. Kuna na ito yung verse 2, pimukaw tinapigsa at temek akon kunana, narba ti dakkel a Babilonia, ang nagbalin nga pagnaidan dagiti diablo, ken pagapunan ti amin akita ti espiritu a nakarimrimon, ken tangkal ti amin at matayab, anarugit, ken makapagura. Anya kanina ti Babilonia, nga pagnaidan ti diablo, pagapunan dagiti narugit, ken makarimrimon nga espiritu, kuna na to'y. Iti daan nga tulag, iti libro ti Daniel, sarsaritain na diyay, nga iti daan nga tulag, ti kadadakkelan kin katuturayan nga nasyon gayam idi, iti entero nga lubong, Babilonia. Pastor? Ket no kitain tayo iti kababalin iti Babilonia, idi, nga pagturturayan ni Ari Nabucodonosor, napno daytoy kadagiti ladladawan, napno daytoy kadagiti didyusen, napno kadagiti ribulto, agdaydayo da kadagiti didyusen, daytoy nga kababalin iti Babilonia nga pagturturayan ni Ari Nabucodonosor idi. Iso nga iti pakasaritaan may kitindaan nga tulag, idi nga ni Nabucodonosor ket nagpatakder iti takkel nga ribulto nga puros balitok nga amin nga tao iti pagturayan na ket agrukbab da iti inaldaw idyay nga impatakder na nga ladawan. Ket amin nga saan nga agrukbab lusain na idyay uhurno ti apoy. So nga ti istorya, ada dagiti kautibo ti Babilonia idi nga Hebreo. Amo tayo nga ti Hebreo, iso dagitoy dagiti Israelitas, iso dagitoy dagiti addaan pa nagbuteng ken ni Apo Dios, inawad da dagiti nasantuan nga bilbilin ni Apo Dios, iso nga idi iorder ni Nabucodonosor nga amin ket agrukbab iti ribulto nga impatakder na.
Dagitoy nga Hebreo, nagtalinay nga matalik iti nasantuan nga bilbilin ni Apo Dios. Ket Amen. sigon iti bilin, awan ti sa baling nga Diyos mo iti sango kunan ni Apo Dios. Di ka ag mga ramid ti anyaman aladawan tapno pagrukbabam kin pagdayawam. Isu nga dagitoy nga Hebreo, nagmatalig da nga saan da nga agrukbab ijay ladawan. Ket naipurwak da ijay Tapok da. o intapwak da ijay urno nga sumsumgin nga apoy. Ngem ni ari na Nabucodonosor nakigtaut nas daaw. Apay upat da muten ket taltalo lang jay naipurwak. Ni Apo Yesus gayam da jay kadua da. Nasalbar na. So nga dito tayo nga makita nga dagiti Israelitas iti kapututan ni Abraham. Isu dagiti umawat iti bilbilin ni Apo Dios kin agtungpal ka dagiti nasantuan nga bilin na. Ket adda iti kun kunana nga literal Israel, adda met iti na espirituan nga Israel kadagiti nga panawin. No basbasaan ti surat ni Apostol Pablo, babaen kin Kristo da kayo dagiti na espirituan nga Israel. Gunan day libro ti Galacia. Isu nga no adda met iti Babilonia, idi daan nga tulag, adda met iti narelihyusuan nga Babilonia kadagiti nga panawin tayo. Ket no pagdiligan tayo, dadya characteristics ti Babilonia ini. Isumod lang iti characteristics iti Babilonia nga ibagbaga ni Juan ditoy, kadagito nga panahon tayo. Nga no ti Babilonia ini ket napno kadagiti didyusen, napno kadagiti ribribulto, managdaydayaw na kadagiti ladladawan. Ti na-spirit, ti na-relihyusuan nga Babilonia met kadagitoy, isumod lang napno kadagiti ladladawan, ribribulto, managdayaw kadagiti didyusen. Isu ti kababalin na natoy, na relihyusuan nga Babilonia, nga ibagbaga na toy. Kaya tata, apay nga narba, ti dakkel a Babilonia. No, kitain tayo ti pakasaritaan, iti beneg ti relihiyon ti entero nga lubong. Idi nga datoy maingal ag siksikat nga great reformer iti beneg ti relihiyon ni Martin Luther. May nga pali daytoy kakabsat. Ket dinuprak na, kinuntra na daytoy sursuro ti narelihyusuan nga Babilonia. Tati sursuro daytoy narelihyusuan nga Babilonia, saan nga may kanatad iti nasantuan nga Biblia. Takunan na daytoy narelihyusuan nga Babilonia, no bao ti saram ti tao. Di nga sprinkle, nga kuna da. Maladaga pala ang sprinkle amon, nalpas ti bao ti sarna. Ngem kuna da ito'y padi nga ni Martin Luther. Ti puno nga sursuro ti Biblia, no bao ti saram ti tao, maitanob iji danom. Kas iti ulidan nga inpakita ni Apo Isos, idi na bao ti saran, ijay karayan Jordan. Anya pa iti dinuprak ni Martin Luther nga sursuro na ito'y narelihyusuan nga Babilonia. No matay ti tao, kaya magbaga ni Pastor Tatay, no matay ti tao, ti kararuan na, mapanjay purgatory, kahit babaen ti panangilulwalo tayo, panangikarkararag tayo, ti kararuan na kahit barbaring mapanjay langit, kahit maisalakan. Ngam ni Martin Luther, no apay nga narba, dinuprak na ditoy. Tipudno nga sursuro tinasantuan nga Biblia, kuna ni Martin Luther, may nga padi ditoy. No matay ti tao, agsublin iti tapok nga nagapon na, sipod pinarsoan ni Apo Dios, ti tao iti punganay, ket ti angis agsublin kini Apo Dios. Dahil mo ket ti nagdakkel nga alilaw, aging ingga kadagiti nga panawon tayo, gagayem kin kakabsat. Tanagado ti saan nga mga kanuti pa nagpamati, handa nga ikaskaso ti agbalbaliw iti panagbiag. Takunada, uremot na matayak ton ket idawdawatan nakto, ilawalwalwan nakto, kay maisalakan nakto matlaing. Ngam, iti kinapundo nga sursuro ti Biblia, kas inpalgak ni Martin Luther. No matay ti taon, agsubli iti tapok tinaga, ket ti angis agsubli kini Apo Dios. Isu nga, habang nga si bibiyag tayo pa'y, itantit tsimpo na nga agpamati tayo. Itantit tsimpo na nga agbalbaliw tayo. Itantit tsimpo na nga agbiag tayo anasantuan. Gamin, no inmayan tayo ipapatay, close of provision na itan. Amen. Awanin ti kundaway mo pa'y nga,
may salakan. Taawanin nagsubligan ti tapok, ket ti angis kini Apo Dios. Sala maadaan ti tao iti puutain, ibagbagan ti nasantuan nga Biblia ni Apostol Pablo, ijay Thessalonians, chapter 4. Sala ti tao nga dayo tanam, inton umayen ni Apo Isus iti karina nga umay, santon la agungaran ti tao. Kaya daduang nga klase nga panagungar nga ibagana to'y. Ijay Juan 5 verse 38. Kunana jay, no umayen ni Apo Isus, dagijay namati nga nagbiagda kasmayan nurot iti nasantuan nga lintag, nasantuan nga bilbilin ni Apo Dios. Agungar da agturong iti biag nga agdanayon. Ngem dagijay saan nga namati, uray nagpamati, ngem saan damit nga sursuruten ti nasantuan nga lintag ni Apo Dios. Agungar ng tumudlaeng. Agpaay ijay panakaukom. Dagiti dinuprak ni Martin Luther nga sursuro daytoy na relihiyoswan nga Babilona isu nga narba. Aging enggana nga si Maruno dagiti agdindinamag nga reformador ni John Wycliffe, ni Jeff Hus, John Hus. Aging engga nga ininot nga nagtubo ti relihiyon, tintiro nga sangalubungan. Isu nga sigunti record kadagito nga panahon tayo 4,200 nga sikta. Tintiro nga lubong. Makuna nga dagito ket Protestant Church. Taapay nga Protestant Church, kontrada iti sursuro nga minna ito na relihiyoswan nga Babilonia. Handa nga awaten. Isu nga Protestant Church. Nga basahin tayo ti insurat ni Apostol Juan ito chapter 16. Ada ti insurat na to dahito'y palimod ti dakkel a Babilonia. Isurat ito na relihiyoswan nga relihiyon ka dagiti nga panahon tayo. Isu ti ina dagiti balangkantes kin dagiti makarimrimon dito'y daga. Dato'y dakkel nga Babilonia, wenno na relihiyoswan nga Babilonia ka dagito'y nga panahon tayo. Ina dagiti balangkantes. 17 verse 6. Ipakasarakan na day. 17 verse 5 kung nakita. No ina, aduti an anak na. Han? Aduti an anak na ta ina ti balangkantis kuna nang dito. Isu nga uray 4,200 nga sikta tintiro nga sangalubungan nga makuna nga Protestant Church ta pinrotestan na dayta na relihiyoswan nga Babilonia an anak na mutlaan na gitoy. Ta ina dagiti balangkantis. Ta apay nga kunak nga an anak na dagitoy pinrotestan daman tinadum mga sursuro na ngem tin pasdeg daytoy na relihiyoswan nga Babilonia nga aldaw nga panagdaydayaw ken ni Apo Dios saan nga dadjay ba ikapitong aldaw ngin pasdeg ni Apo Dios tin pasdeg daytoy aldaw iti Domingo. Isu nga uray dagitoy 4,200 nga sikta tintiro nga lubong Protestant Church nga makuna ngem an anak ti Babilonia ta apay sumursurot da iti panagdaydayaw iti aldaw iti Domingo. Isu nga ti nagtalinaan metkit nga pudpudno nga Protestant Church ket ti Seventh-day Adventist laing taapay nagtalinaed iti nasanton nga aldaw ngin pasdeg ni Apo Dios. Sabado nagtalinaed saan nga simurot idyain pasdeg daytoy na relihiyoswan nga Babilonia nga aldaw iti Domingo. So nga tatakab sa ituloy tayo day kunanay Juan ngin surat na toy. Verse 4 na ket nangig ko ti temek ang nagapot langit. Akon kunana. Rumwarkay kinkwana utat taok. Tapno di kay mairaman kadagiti basbason na. Ken tapno saan nyo nga awaten dadjay saplit na. Dakkel nga temek tinangig ni Juan, Apostol Juan. Nga agaway ayab nga dakayo nga tattaok nga da iti uneg tinarelihiyoswan nga Babilonia rumwar kayo ta saan nyo nga awaten ti pungtot ti Dios ken ti pannaplit na. Dati mo't kiti pangperperjan na kiti kakabsat tayo nga reform kada tayo. Ta kunada ti Seventh-day Adventist Church kanaw dati nga iglesia Babilonia. Isu nga rumwar da ket sumina da.
Ngam, dagito nga kakabsat tayo nga reform, subsubrahan dati sarsaritain na. Kit nakamamak da jay. Takunana iti nasantuan nga Biblia. Ito'y 22. Noon nayunam kunana to'y 22:18 ti Apokalipsis. No addan tumang nayon kadagiti na isurat iti pagbasaan. Inayon to ti Dios kinkuana ti pannaplit nga naisurat iti pagbasaan. Isu nga narigad gayam di subsubraan tayo ti adda nga naisurat iti Biblia. Ket no kasayam kunana met ditoy may katto ti kalintigan na nga mangan iti kayo ti biag ngayon sagana ni Apo Dios. Isu nga eksakto laing gayam. Noon niya iti adda nga naisurat iti Biblia, isu laing ti pagtakdiran tayo. Hantay nga sursurukan, hantay nga kiskisayan, sakto laing. Isu nga, awatin tayo nga nasaya, dati Babylon yang ibagbagan na, nga rumwar kayo tataok. Haan nga dito yung Seventh-day Adventist ti Babylon nga rumwaram. Takunan na to'y, rumwar kayo o tataok, tasaan nyo nga awatin ti pannaplit ti Diyos. Ta dito'y chapter 16, iti Apokalipsis, kunan na to'y, iti udi na nga tiyempo, sakbay nga umay ni Apo Isos. At dati ibagbaga na to'y nga pito nga malukong nga napno iti pungto ti Diyos. Pito nga panaplit. Ket umawat kadagiti pito nga panaplit ni Apo Diyos. Iti mududi nga daw sakbay nga umay isuna. Dagiti kunan na to'y verse 2, chapter 16, dagijay addaan ti markat animal nga agrukbab iti ladawan na. Dagijay ti pakaiparukpukan na jay pito nga malukong nga napno ti pungto ti Diyos. Ket iti udi nangal daw sarsaritain na ti Apokalipsis mutlaeng sakbay nga umay ni Apo Isos. Inton no daytoy narelihiyosuan nga Babylonia. Iti udi ngal daw ket iyit nagna dayjay aldaw nga panagdaydayaw nga amin nga tao ket isut pagdaydayawan ti tao laing isu dayta aldaw ti Domingo. Ket isu dayta ibagbagan ti chapter 13 verse 15 nga no saan mo nga awatin dayta saan ka nga makagatang ang ka nga makalako ket tinakadakdakas ditoy kunana toy ipapatay na kapay. Isu nga inton no mayatnag daytoy makunkuna nga itnag daytoy na relihiyosuan nga Babylonia nga panagdaydayaw ti amin nga tao ngal daw ti Domingo. Ket agtalinaid ka kunana toy inawat mo na jay markat ti animal. Agtalinaid ka iti panagnilngilin iti Domingo isu day ibagbaga na toy nga awatem to da jay pito nga malukong nga panaplit ni Apo Dios. Sakbay nga umay ni Apo Dios. Isu nga nung basahin tayo nga nasaya dito chapter 16, nakaalingagit, nakabutbuteng na jay panaplit nga itinag ni Apo Dios. Kadagay agtalinaid iti markat animal. Honno agtalinaid nga ngilin ti aldaw ti Domingo. Awan ti maus husgaran dito gagayim ng kamsat. Takunan na to'y rumwar kay kinkuha na utat tao. Kahit na nga sa uwin, amin tayo nga namati kini Apo Dios. Amin tayo nga inmawat kini Apo Isos akas personal aman nubot tayo. Tattao na tayo ni Apo Dios. Ngam ti daw-dawatin ni Apo Dios ko na rumwar kayo iti dayta nga na relihiyosuan nga Babylonia. Rumwar kayo iti dayta panagnilngilin ti aldaw ti Domingo. Ta iti udin nangal daw dumayat nagdayta agbalin nga markat ti animal. Isu nga rumwar kayo. Tattao na tayo amin ni Apo Dios. Tamamati tayo nga ron. Ngam ti daw-dawatin na rumwar kayo. Tapno saan tayo nga awatin da jay, panaplit nga ibagbaga na to'y nga pito nga malukong nga napno iti pungto ti Diyos. Ket tinakabutbuting pa dito nga ibagana. Ito'y chapter 14, verse 9, nga dakkel nga timek, siya sino man nga agtalinaid iti animal, agrukbab iti ladawan na pamarkaan. Isu uminom to iti pungto ti Diyos nga awan iti lalawak na kit matuuto iti apoy kin asupre.
Awan ti mahususgaran ito gayem kapsat. Tidaw-dawatin laing ni Apo Diyos. Tattao na tayo amin ni Apo Diyos. Rumwar kayo itinita ng relihiyoswan nga mabilon niya. Ado na kiti agkun ko na. Ti Sabado ket para ka kiti Israel lang munda ta. Kuna nakit. Israelitas laing iti nakaitudan dayta aldaw ti Sabado. Ngam ti saludsod tata. Anya ka di iti existing nga nasyon idi, nga daan panagbuteng kin pamati kin ni Apo Diyos. Alangan mo nga itid ni Apo Diyos, tinasantuan nga bilin na, tinasantuan nga aldaw ti Sabado, kadagiti pagan nga nasyon, kadagiti Ehipto, Philistines, ken nagiti Syrians. Normal laeng, nga itid ni Apo Diyos kadagiti Israelitas, ta isuda nga ti agbuteng kin mamati kin ni Apo Diyos. Ngam ti panggap na dito, saan nga para kanya dalaeng? Isuda ti maaramat nga instrumento nga mangibingay iti nasantuan nga linteg ni Apo Dios kadagiti pagano nga naglawlaw pagano nga nasyon. Isu ang kitain tayo ti history ti Jericho, hang kadi nga ti Jericho ke pagano nga nasyon nila. Ngem idi binalaagan ti Israel adda ti Dios nga sibibiyag iti langit. Nagbuteng ni Rahab maysa nga balangkan ti sila tayo. Nagbuteng namati kini Apo Diyos ket sinmurot kadagiti Israelitas. Isu nga, uray imutiktikan tayo da jay bilin na jay Exodus 20 verse 8 to 10. Naglawag ti kunana jay. Hanlang nga pala Hudyo ti Sabado, pakamsat. Para kadagiti aming nga tao. So ang kunana to, laglagi pem ti aldaw panaginanatap no santipikarem, kadagiti ennem nga aldaw, agtrabaho kanto, ket aramidem amin nga aramin mo. Ngem ti maikapitong aldaw, may sa panaginanakin Jehova ang Diyos mo. Itinday tang aldaw, ti anak mo lalaki, wano ti anak mo babae, wano adipin mo lalaki, babae, wano dagiti animal mo, wano ti gan na it mo, nga da iti uneg ti ruangan mo. Isu nga ti Sabado sa lang nga para Israel, taamin nga ganaet, kaya nang sa una jay, uso-uso nga bin iti adipon iti. Ket no adda dagiti handa nga kalahian, ganaet da jay, estranghero. Ket no adda ito ti pagtaengam kuno na taw, no Sabado, da jay ganaet, nga saan mo nga kalahi nga Hudyo, ag ngilin mo tinasantuan nga aldaw ti Sabado. Isu nga ti Sabado gayam, han nga para naitid lang kadagiti Israelitas nga maaramad nga instrumento nga mangibingay kadagiti pagpagano nga nasyon kin kadagiti amin nga tao. Aging engga kadagiti nga panawon tayo. Maibilang tayo nga hintel. Isu nga ti Sabado para kadagiti Pilipino. Amen. Awan pa iti existing nga Pilipino kin hapon iti alang nga mga itid na ti Pilipinas awan ti Pilipino iti. Isu dalang ati nakaitudan ti bilin tapno ibingay na kadagiti pagpaganos nasyon na iraman tayo nga Pilipino. Kin may sabay idi punganay kuno na to chapter 2 ti Genesis. Naglawag ti kunana jay ennem nga aldaw nga pinarsuan ni Apo Dios dito kapitulo 2. Ti lubong kin amin nga dati lubong ket ti maikapitong aldaw binindisyonan na sinantipikan na ket naginanan na. Kahit nga sa uwain, inbilin nan dayto idi punganay pa lang panamarso ket isu dayto ti salsalimut-mutan adan kini iba. Tunggal aldaw ti Sabado. Ket uray no basaen ti tinasanto nga kasuratan aging engga ijay langit kunana ni Isaias. Nabatad ti kunan ni Isaias ijay Isaias 66. 23 rajay pastor. Isaias 66:23. Uray ijay langit nga namnamaen tay amin ngayon sa galan ni Apo Dios nga pagtaengan tayo nga mamati kini Apo Isos. Inton umayen ket isalakan na tayo. Ti Sabado ket agtultuloy nga masalimut-mutan. Takunan natoy 66 versikulo 23. Ket maaramid to manipod iti maysa alutwad aging ga iti sa bali ket manipod iti maysa ngaldaw a panaginana aging ga iti sa bali amin alasag amin na paraswa, umay tuwag kararag, iti sangwanak ko na ni Jehova. Isu nga uray di langit gayam, agtultuloy ti aldaw ti Sabado. Taapay, isu nga mindita iti remembrance of creation. Iti pinarsuan ni Apo Diyos iti nga lubong. Maikadwa, remembrance of our redemption. Natay ni Apo Diyos iti cross. Iti aldaw ti Sabado. Isu nga, isu na iti naiparangkin ni Juan, nga
pukaw nga nagaput langit, ngay bagbagana, ti Babylonia nga narba, isura ito'y dakkel nga relihiyon, nga idadaulwan ti turay ti kinapapa, tintiro nga lubong. Ket daw dawatin na, nga amin, nga tattao ni Apo Diyos, amin tayo nga mamatigin ni Apo Diyos, rumwar tayo. Tapaniknikan ni Apostol Juan, dito'y Juan 10, verse 16. Adda dagiti karnirok nga saan nga naitipon ito'y apagtaraknan, dagijay ket masapul nga iyigda, iti may nga arban, ket dinggindan to ti temek ko, ket andan to may nga pastor. Ibagbaga ni Juan, nga kada tayo amin nga mamati, adu dagiti tao ni Apo Dios karigi sabsabali. Ngem kunan natoy masapul nga maiyigda tapno ada may nga arban, ken may nga pastor. Ket ti pastor tayo ni Apo Dios laeng. Ket ti arban nga pagpaspastoran ni Apo Dios, ti arban nga mangbigbig iti nasantuan nga bilbilin na, nang runa iti nasantuan nga aldaw iti Sabado. Adu dagiti agrason kada tayo. Dito yung ngamin tinabanguna kon. Kung na tayo hanggang din kasi ti kanan tayo nga mamangig kakapsat, dito yung tinabanguna kon. Ngam awan duman naman ijay istorya ti agama. Nga dito nga ama, napukaw na dito basit nga ubing na. Inaldaw-aldaw nga sapsapulin na dito. Naglabas ti adu nga taw-tawin. Ket nasarakan na dito ubing na, natainganin. Ket kuna dito ama, umay ka sumurot kanyak, ta makipagnaid ka kanyak, ta syakti pudpudno nga amam. Ngayon ko na dito yung anak na, dito iti nabanguna kon, dito iti ayan kon. Ngayon ko na dito nga ama, inpakita na amin nga papilis, amin nga ebidensya, resulta ti DNA itis syakti amam, umay ka sumurot kanyak, ta makipagnaid ka kanyak, ta amin nga sanikwak, ipatawid ko kanyam, amin nga kinabaknang ko. Ngayon ko na dito yung anak na, dito iti nabangun ako. Dito ako. Ngayon maging kakamsat. Laksid ka dagiti nagadung ebidensya ken pamaniknag ti nasanton nga kasuratan. Nga ni Apo Dios ididjaya nati pan nakaisalakan ken biag nayon. Sumurot tay laeng kanyana. Kun natay kadipay laeng dito iti nabangun ako. Ti isalakan ni Apo Dios indon umay. Kunan natoy Hebreo 5 verse 9. Naaramid nga awan ti pagkurangan na iti kinagnanayon. Nga isalakan na dagiti isu amin nga agtulnog pinkuana. Amen. Isalakan ni Apo Isus inton umay. Uray ko natin nga dapamati tayo. Agbiag tayo kuma iti dadyain pasdek ni Apo Dios. Nga aldaw sipud pa idipunganay. Nga aldaw nga nasantuan nga panagdaydayaw. Saan nga dadyain pasdek daytoy na relihiyoswan nga Babylonia. Nga aldaw nga saan nga may tutok iti nasantuan nga bilin ni Apo Dios. Tenton umay ni Apo Dios kunan natoy. Dagiti isalakan na, dagiti agtulnog kadagiti bilbilin na gapu iti pamati. Sapay la ko mata mabain ti tulong ni Apo Dios kadatay amin. Kinti panagad-adda iti nasantuan nga Espiritu Santo kuma. Kayat ni Apo Dios nga isalakan na tayo amin. Tila daw dawatin na. Rumwar kayo iti deta. Saan nga pundong aldaw nga panagdidayaw. Ket tumipon tayo. Iti deta arban ngayon pasdik ni Apo Dios. Ngagdayaw kin ko na. Iti aldaw anasantuan nga Sabado. Sabay la kumata ni Apo Dios iti makiadda kadatay amin. Tumulong kadatayo. Ket ni Apo Dios timang bendisyon kadatay amin.